Patturu turu, hojpana, siddhi gol baledi gojangor bekkunore, aja gorong gom agong, muiyo gom agong. Te ecche amar oja pador paccho orok olakke, jille ja, didacchera, tolmola, bajonye ua, budi bukke sa. Ei paccho orok ami ecche aro legibong, a sigun doi hi hi madon, mattuno madebong a legibong de. Te polle ami paccho orok ekbar gurinei legi, mo loge loge tumiyo lego, mo loge loge legile tomar legode jut obo, jeredi tumi gai gaio legi pariba. Sale ami legi, amar ecche polle orokko olode jille ja. Jille jabo mui legongor, mo loge loge tumiyo lego. Ejo dokke guri ekko legi lagai. Iyen ekkore ugure song udibo, edokke guri toleo iyen de song song obo, mane dak tanye judi tele dak borabor obode ai. Jille ja. Se jere amar di nomborot agede didacchera. Ibe olode didaccherabo. Ekkore uccho legode hono, sedokke hono legode edok kothin noi, agatte noi di ai. Te aro ibe olode tolmola, tolmolabo ami ei babodor guri legi pari. Se jere olode bajonye ua, a bajonye uabo do ekkore jut. Bego seje agede budi bukke sa. Aja gorong mo loge loge lekko. Ar igun ekkore uccho. Sedokke hono agatte noi. Ikke e orokkun doi hi hi madon ekkena sei. Ecche tomare mui card degei no parongor. Te igun mui nije lekkong ar ageyong. Te tumi degor, ibe olode jille ja, ibe olode didacchera, ibe tolmola, ibe bajonye ua, ar ibe olode budi bukke sa. Te jille jaboloi hi agede? Jille jaboloi agede hi? Jadu. Jille jaboloi agede jadu. Ei manuccho jadu jegatte aide salen. Te didacchera boloi agede olode rada matto aide. Tar pore tolmola boloi olode langa. E se jere agede bajonye ua, bajonye ua boloi olode uak. Te budi bukke sa boloi olode samuk. Te se mattun ami photo selong, mattun ekkena ekkini legi ayo. Jille jaboloi jadu. Jille ja. Dat ekkan dile du, jadu. Se jere didacchera, didacchera boloi olode rada. Didacche ra, durunidda, rada. Er pore olode tolmola, lamoloi olode, tolmola olode langa, tolmola, silemonga, langa. Bajonye ua, bajonye ua olode uak. Ua. Hat majje ak. Tar pore se jere budi bukke sa, budi bukke sa boloi samuk. Budi bukke sa, mat ekkan dile mu, hat majje uk. Samuk. Te aja gorong buji parila, ecche amar paccho orok hedokke guri lega pore ar hedokke guri mada pore. Aro ekbar made degangor tomare orokkun, jille ja, didacchera, tolmola, bajonye ua, budi bukke sa. Te sigun doi mat olakke, jille jaboloi jadu, didacchera boloi rada, tolmola boloi langa, bajonye ua boloi uak, budi bukke sa boloi samuk. Te ecche edurot song, bekkune gom thakko, ecchette parongor. Aro dega obo aro ekko videot, se porjonto gom thebade ai, patturu.